Maraydayaw iti Diyos Ama, ang manakabalin ti so amin, kasinap idanon kada kayo, digitoy asasao, alinaon, iti lokot, iti pagdasaan. Tadigiti kapsat, imay, kadigiti tawin, nga inna ibagbaga, iti lokot, iti pagbasaan. Iso nga digiti kapsat, adda, ang masasao, kadigiti tawtawin. Iso nga madanon iti kastoy atawen ken iti mapalabas atawen. Kadigitoy no may panggep iti may bagbaga a Christmas awan dayta anay surat iti linaon ti lokot ti pagbasaan. Digita inaramid laeng kadigiti tao kas inaramid da a negosyo nga umay iti December a pagsasauda iso iti adda a kaugalyan kadigiti tao. Ngem no alaan tayo kadigiti linaon iti lokot ti pagbasaan adda digitoy a pamaneknek kas kadigiti tawtawen nga mabasa iti Lucas 1 iti 26 nga kinunana, kayat ko asaon iti palimed a nailimmeng bayat kadigiti ginasgasot atawen. Isu nga adda digita anay surat digitoy ken kadigiti kapututan ngem ita may parangarang kadigiti sasantuna. Isu nga adda tayo ditoy apaset din tayo skimat umay kadigiti santo kada tayo gapu iti panpanunot iti tunggal tao. So di kita kapsat kas palikas nga inna ibagbaga. Digiti apamaneknek nga adda mabasa iti Lucas 1 iti 27. Isu a kinayat iti Dios adang ipakaamuan no anya iti palimed iti kinabaknang iti dayag daytoy a palimed iti nga dagiti hentil ay iti kaadda ni Kristo kada tayo isu iti nanama iti gloria. Gayam ni iti kapsat isu iti nanama sa dingato na datay digitoy apaspaset kadagiti asorsorat. Isu nga intayo sukimat kakabsat intayo adalen iti kay papanan na itunggal sao. Tadigiti kapsat isu iti taraon iti kararwa tayo digitoy nga adda kadagiti nakailanadan ti linaon ti Biblia. Iti mabasa iti Lucas 17 iti 21 ket di tanto met kunkuna adtoy wenno adda ijay ta iti pagarian ti Dios adda iti unegyo kinunana adda gayam ti uneg tayo iti pagarian ti Dios nga nakakunik sa dingato. So digita iti mangpanpaneknek nga adda nailanad ti linaon ti Biblia. So nga kabsat digitoy panunutan tayo intayo sukimaten gapu kadigitoy ta immay manen iti kastoy atawen ken iti mapalabas ta manen atawtawen. So digiti kas pamaneknek ngayon na ibagbaga kas iti panangin tuod dagiti parisyo idi ni Apo nga Jesucristo gapu iti na panagsagaba kadigitoy sasao iti linaon ti Biblia iti apamaneknek a mabasa iti Lucas 17 iti 20. Ket idanto inintuod da kadigiti parisyo kinunana no kaanon to iti yaay iti pagarian iti Dios. Sinungbatan na ida ket kinunana iti pagarian iti Dios saan to kaumay babaen iti panagpalpaliw a makita. So di kita kapsat nga haan a mangyari iti daytoy sangkalubungan nga idda ibagbaga a maladael. Ay di tuktukoyen kadigiti linaon ti Biblia. Datayo met laeng nga tao ibagbaga na nga umay to no malpas ngay subli tayo
iti binulod tayo biyag. Iso iti papatay ket isunto. Iti ay nga po nga Kristo nga umay mangisalakan. Iti kayat nga isalakan. Nigiti makapudno. Iti daytoy alubong. Iti lubong ti Diyos adam laeng iti kaunggan tayo. Ngay na ibagbaga ken gapo. Iti panpanunot tayo metlaeng ngayon na ibagbaga. So kaniti kapsat nga alalaeng kuno yung tayo palpaliiwen ang mangyari iti sangkalubungan ang manadael. Na iti manadael nga ibagbaga na adaga. Da tayo metlaeng a tao. Talaga po tayo ngaron. Iti tapok. Ket iti tapok ang sublento. Ket iti espiritu tayo ang sublimot iti Diyos. So di kita ti ina ibagbaga. So di kita kabsat ngayon nakilandanon kada kayo. Di kita yung adal. Ket imula tayo. Kada iti panpanunot tayo. Nagturong sa dingato. So di kita. Ket agyaman na Diyos Ama. Ama na kabalin so amin. Amen.